Тэрэ харана гүт? Победу одержал наш ветеран Боритон Цырендатопов из Улан-Удэ. Зацепи! Зацепи! Вот так! Вот так! И для таких абарга.